pinasuya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. O ngunyan ang daragsaan sa sementeryo kasubago pabaga nadadangog nindo sa programa ni VP Henry. O kan sa nagtabian sa tuyang reminder ha, so harong dapat igwang matada na magbabantay. Biyernes, primerong aldaw, primera dia, ultimong aldaw man kan simana. Viva Señor Santo Cristo! Kami po minarespeto giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa marhay na kamugtakan kitang mga pinagbiyayaan na kaligtasan maski sa pangadji lamang iarang ta sa mahal na Diyos na so inaragihan kan bagyo makarecover man tulos orog na itong mga nagkawaraanin na mahal sa buhay na magian-gianan man sinda so dahi nang pigi-istaran nako so dahi pa nagkakakurua and siyempre kitang mga buhay pa let's pray both for the living and the dead. Sige tabi Bicol Target na naglalaom na iyaong kamo tabi naghapot iyaong po kamo paramdam lamang ang numero ko sa telepono 0942-670-1195 that's 0942-670-1195 smart yan ha. Then Globe 09-660-730-115 09-660-730-115. Bicol Target na nag-imbitar na sabayan nindo kami mantang kamo siguro diyan nagmerienda na o ta siyempre mamamaranggi iyan kadaklan sa sementeryo ano. So natada diyan ang pangaparaan tabay sarabay-sabay lamang kita sa luwas an Mega Force Patrol pading Jimmy Chief Reporter pading Jomar Bien pading Alarmario kasabay si Joshua Bino Karen Ala Manibela si Henry Mata sa control technical sa AM band dan sa kuyang kapartner dyan June Napolis sa newsroom yaon dyan si Angel azin si Mary Joy Diarezco siyempre nakamonitor man yan si Gian Matthew Balyaran sa pangenot yan ni News Director Mardela si Jimos Barrios kasabay pa dyan sa social media platform pati naman sa production yaon pa dyan sarabay-sabay man sinda si Madam Shia Leron sa IT si Jerome Nico Martinez yan po na IT yan so broadcast me nagluluwas kan broadcast me worldwide dyan sa internet DCGB News Online sa Facebook as in YouTube DCGB Legazpi City Philippines as in igo ba kitang live up tabi baga sa cellphone yan hanapon lang nindo sa Play Store DCGB tapos i-search nindo i-download tapos i-install yan DCGB yan may internet ka mo sa harong o kung saan man na lugar sa opisina public wifi i-on lang nindo ito sa cellphone DCGB po or kung may data ka mo DCGB sa cellphone.
ay si Sir Nelson Garcia. Sir Nelson Garcia, kumusta ka mo dyan sa UWAS? Maray na hapon tabi sa mo. Sir Nelson, listening na. Daddy Pio, good PM tabi. Sir Nelson, kumusta nang kamtangan do dyan sa UWAS? Grabe bagaso baha dyan sa Indo. Nagkarelinigan na dyan sa palibot. Buda, may kuryente na tabi. Sir Nelson, sige tabi ha. Maray na hapon sa imo dyan sa UWAS Albayan. Sa gabos na mga paraan tabay taman sa inman kamong lugar tabi ngunya na mumugtak. Yan. Di pwede man ka, sa mga nakaantabay palan sa broadcast sa internet, Diyos marhay na hapon, hali digdi sa DCGB Legazpi City, Philippines. Diyos maray na hapon po. Yan. Worldwide, netwide. Sige, diretso kita muna kan pagtukartakan mga istorya. May nag-text. Sino pa to? Hello, Kuya Pio. Emily ng Mauraro. Listening. Shout out sa apat kong anak. Thanks po. Yan, Madam Emily ng Mauraro. Ginubatan Albay. Maray na hapon. Buda sa iyang apat na agis. Yan. Siyempre, si amigong King Reginaldo. Nakakunya na yan, nakamonitor. Migong King Reginaldo from Bangkirohan. Pasensya na amigong King, ta kunyan talaga. So kamiseta dai natabi ning kwan dai takalamang na alayanin kamiseta kan ika-66 na anibersaryo kan DCGB. Tabi migong King. Dai ning kunyan dai kitanin na tadaan na ada ining release yung kunyan. Yung ating office dai bale suyaon dyan na kamiseta mo migong King, nahiling ko baga surusulog mo kasubago kan magtuparang kamo ni News Director Emeritus Edwin Peralta. Surusulog mo pa baga Happy birthday tabi uyugon kay Raymart na Reginaldo. Raymart na Reginaldo, happy birthday tabi sa imo. Yan, sabi ni Migong King na Reginaldo. Happy birthday, Raymart Reginaldo. Aki kayo ni Migong King ha. Sige, happy birthday tabi, Raymart. More birthdays to come. And God bless. Yan. Present, nagpapahingalo barang ta napagal magparabomba. Daida kayang tubig. Sabi ni Shi kan ginubatan. Yan, garudakul ang mapaaga sa Campo Santo, apisar na magayon naan panahon, halawig paan bakasyon. Well, hilingon tangon yan taka nakaagi, mga alas 10 kunya na yan Bako na masyado, bako na araw ka itong mga nakaagi, nakaantabay manda sa Albay District si 7640. Yan, maray na hapon tabi. 7640 nakaantabay dyan sa Albay District. Bueno, igwa na kita ni na istorya dyan sa palibot. Naglinyada na si Chief Jimmy. Compadre Chief Jimmy, what's happening? Yes, salamat tabi pa din. Maray na hapon sa mga parantabay. Padago si kita sa paglilibot sa ngunyan sa mga sementeryo. Digdi sa Tercer Distrito kan Albay. Yaon kita ngunyan digdi na traffic sa may Pristine Memorial Garden sa barangay Lipaulog. An siyudad kan Ligaw Very Active an Kabalikat. So grupo ni Papa Mar News Director Mar. Kabalikat Civicom. Iyo an nagprentera digdi sa mga mayor na tinampo tabi pa deaktibado sa pagmanihar ka na traffic mga patapat plus back up ka na mga members kan Philippine National Police kaya will management an bolos ka na traffic natural
tumagkakaigo kipagpundo bigayan ta siyempre so ali sa siyudad kan Ligaw mapaligaspe may minsan may mga nasusundan minati ko ta kung going kang Ligaspe haling Ligaw nasa left side initabi pa de. Yes. And ara mo naman sana mga may kayaan mga nakalubong digi mga kalagdig de. Oho. Oho mga kapamilya, mga di auto pano Yan. na pa de. Ha? Pano na. Puno na. Ki mga lunadan sige pan arabot pero mahiwasan loteng parkingan mga Yo. makahoy. Mhm. Then gulpian tulda. Tolda. Yan. Oo, mga tent. Gustong sabiyon na indikasyon ini na maparaga. Mhm. Maparaga ini pade. And mustra mong gari man sa daing nangyaring kalamidad digdi sa tuya dahilan sa normalon an sitwasyon bulos kan pagpasiring kan mga tao sa cemetery. Although dahi man bagay ni napuruhan na siyudad kan Ligaw magin sa Abanuan kan Ginubatan and kan nominag ng Bagyong Christine an pasiring daman sa sementeryo. Mhm. Maagi kadigdi sa may Bicol University Ginubatan campus tapos maliko ka pa totoo Oho. yon diyan ang sementeryong mahiwaso noon sa Ginubatan Public Cemetery tapos sa Chinese Cemetery gulpi man tabi pa de an gari naga-take advantage sa tamaray ang panahon. Yes. So mga kapamilya kan mga may gadaandangan igwa man giraray ni naguruli na mga kapamilya gayod mala gulpi man giraray ang mga tawo. Mhm. And si Mayor Chino Garcia nagkakondusir na inspection kay Ribaso Imdiararim o police latag naman ang police digdi. And itong sumanga dati tayo nagihan inikan na bahali sa Malabnig area pag kaiguanin pag uran digdi nagbubulo sa tinampo sampangan kan eskwelahan kan Bio Ginubatan campus maringan ito nagbarayanihan sa mga tao digdi okay na tabi pa di an parkingan kan mga mahalaw sa sementeryo ni sa compound kan Bicol University dangugon to si Mayor Chino Garcia sa interview niya to kanyang napagkapon. Bayanihan sa mga tao dyan po para malinigan, kasabay ka sa LGU. So, kung mabisita ka mo niyan, ma-clear na po ang sa tuyang lugar. Thank you so much, Sabi. Okay, so klarado na. Tabi pa din sa mga ayaw pa sa mga harong. Okay, tinampo na pasiring sa sementeryo, digdi sa Abanuan kan Ginubatan. So far tayo makita nila monitor ng mga problema tabi pa din sa trapiko, pasi orden tranquilo. Oo. Digdi sa kuyang area of responsibility. Jimmy nasalita di si GB News. Chief Jimmy, iyan na Bicol University College of Agriculture Campus. Sa likod iyan karangkuan, ano, si Chief sa likod, sa sementeryo na. May nga pananom agriculture sa likod sementeryo. Salamat tabi Chief Jimmy sa istorya. Hello pa din. Tuwan tama, ang nakaabot ako diyan kay ito paano kumpadring Jimmy, kan buhay pa si father, si papa ko. Diyan sa Bukaf, Tama. inda kung tama ang pagrurubdom ko, harani ang sementeryo diyan sa may Bukaf, sa likod. Sa likod man sana. Yan. Kung alaw na- ka sa compound kan Ginubatan. Kaya kwan iyan, oong ang tubo diyan kan mga pananom matataba. Kaya madagitang kita. Nakita ka na magkarawan. Magayon man talaga uning sa kisang lahi na pigapod bulod ako maninibal talagang bulodo noon. Aha. Mali kwan sa nang pagka isulupan bulod. Yes. Hindi nagtataranom ang mga estudyante. Kwan man ito. Correct. Aray, ando man sa pero tanawon digdi likodan man sana. Oho. Sige, Chief Jimmy, kumpad. Mga bata digdi mga gulayong pertiyon mananggad. Alang iya ka. Sige. Jimmy na salita. Automada. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Well, pero iniha, maniwala ka mo sa dae. Masana istoryang Campo Santo, lulubngan ako ano. Nakaabot man na kita duman sa sarong nasyon na komunista. Diyon tabi na sasalamat sa management tabi Jerome, nakaabot kami sa nasyon na komunista. Yan. Digdi sa Asia. Vietnam. Yan. Communist state bagaan. Maski nga ng internet dumanda, ika basta-basta makalagon sa kung ano-anong site. So pinag-aprobaran sa nakang gobyerno ang available sa cellphone ming internet.
Iba talaga pag nasa laog ka kan estadong komunista. Iba ang disiplina, buda mahiling mo sa mga bandera talagang pula na may karit, tapos martilyo, yaon yan sa mga highway yan. Pagkatapos ang mga trabahantes duman sa raruan bado. Tapos pambihira duman ang pribadong vehikulo. Kadaklan duman bus, buda nakamotor. Igwa kang pribadong vehikulo, motor. Vietnam yan. Isus na pagmotor duman. An motor duman, at magpiringkian sa nang diit, gabus ang bagsak. Pero dahil nangyayari, daw ang manibela kang kataning mo, dukot na sa manibela mo man, dahil nagbabarak, dahil nagpipiringkian yan, na natuod na sinda duman, June. Puno yan akuan, kalye ning motor ba kung private vehicle. May gawa ka sa nang mahiling bus, mass transport system bus. Puno yan ning motor. At nagdudurukutan na ang siko. Totoo yan, di ako nag-ambog. Just to picture it out sa Indo, ano. Pagkatapos yan na digdibaga sa to, curb and gutter, shoulder and sidewalk. Sa tinampo baga yan. So curb, so gari kon iyan gutter, so curb, so pasiring, so gari tinampo baga na, tinampo igoning gutter, so pigagyan ng tubig sa gilid, gutter. Curb, so minapay taas na arogaan. Gutter ito, shoulder and sidewalk, so sa itaas na. Diyan nagkakarapi ang mga taga-Vietnam. Okay. Now, Dio, talking about Campo Santo, kaya palan masiram ang Vietnam rice. Aram mo kung ano diyon? Ang mga pansyon duman, nangaya-kaya sana sa kabasan. Totoo yan. Totoo. Nangaya ka, maski sa insa na dining order, bako araw digdi sa tuunan, Campo Santo baga, raya-raya ang mga pansyon. Igoning so single, igoning so apartment type. Dumanday, maski sain, nangaya-kaya ang pansyon. Sa kabasan. Di, napot ko so tour guide. Iyo ang kultura daan hinda. Hinda ko na. Ata na. Mahiling mo ang rambong kan, tubo kan mga paroy. Talagang nutrisyoso. Iyo, Jerome. Totoo yan. Istorya man sa nakita ko niya ning sa aga, actually, All Saints Day ngayon sa aga, All Saints Day ngayon, sa agang All Souls Day. Pero Campo Santo naman sa nabigbar istorya. Iyon sa Vietnam. Duman na mismo lilubong ninda sa kabasan. Mangaya kaya maski sa dining order. Igo ning tiripon-tipon, igo ning sulo duman sa katahawan, igo nang dili sa may gilid kan kalye. Kung saan sa nailubong. Pero pintados yan kabus, puti. Ang kabasan mahiwason, wala to. Tapos nag-importar ba kita nin bagas? Vietnam. Vietnam rice. Dahil ka mag-adita. Bagas man maluto man sa pigakaon bidon sa Vietnam kaito. Masiram talaga. Delicioso. Ay makonsuelo baga mga istorya. Dahil sa nakamadagit. Iyan nga ni bagada ang mga kalunggay na nagtutubo sa palibot kan cemetery. Mga matataba karabasa. Duman sa katanduan ni sa Karamuran, so sa kuyang lupang Tinubuan, Karamuran mismo, munisipyo yan. May mga pananumduman nin karabasa sa kataning kang kampo sa mga masapugon. Kalunggay, Yusos Maria Joseph, isalak mo sa kinunot. Ay nako, totoo yan sa Vietnam. Balikan ta sa Vietnam. Iyo John, totoo yan. Gabos dumanak atam ang Vietnam baga is a rice producing and exporting communist state. Migong King, iyoan duman ang Migong King, maniwala ka. Ang Vietnam is a communist state. Nag-importar sindanin baga aning yan bagas.
mahiwas ang kabasan duman. Oh, igon naman yung lugar na talagang puro kabasan, piglado-lado ninda. Yan. Pero maribo ko ng Vietnamese John. Langya ka. Umalo ka niya ko. Binikulan ko. Sabi no, Vietnamese, what? Umalo ka, maribukon ka. Maribukon ang Vietnamese Migong King. Pero malang puputi. Vietnamese, mga maputi. Nagsurok-surok kami duman sa, iyan na, sa history baga na pigbabasa ta. So, Vietnam War, mga Vietcong. Di naman, surok kami sa ararom kandaga, mga tunnel. Duman baga na daog so Amerika sa Vietnam War. Tab ginib una, so guerrilla warfare. Suso na mga patibong duman. Pag huna mo, kunyan sana, mga recruit, mga sa bulod, sa kabasan, o sa mga maawot. Pag huna mo, daining patibong. Pag timak mo dumong uto duman, nakatuon sa mga metal na mga mapanason. O, pag doon mo sa kuan sa ining daga, pung mairarom ka na sana. Uto na duman. Gadan ka na. Nakatusok ka na. Natusok ka na. Mga patibong na ginibukan mga Vietcong kay ito. Iyan ang istorya dyan sa kuan, mga sementeryo. May nag-text digdi sa tuya. Ano daw ini? Sabi digdi, garo iyan so karaw kan amigo ko, masiramon ngaya sunatong, nakakaunon ta. Tahal iyan sa gilid kan Campo Santo. Mala may kuminaon pa. Talagang mga. Pero itong suko niyan, so sa Vietnam, kaong kami dumanin maloto. Pala man, tranquilo bagay. Iyon yun. An mahiling mo duman hanggang as far as your eyes can see, kabasan iyan. Yaon dyan an kunyan, nangaya kaya ang mga pansyon. Yan ipiglulubong ang kadan. Ano? O, sige tabi. Oras Pilipinas na o kaya alas 4:29. An oras hatod sa Indokang. Ang pinakabagong Surf Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Liver Aid, Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma, pati sa edukasyon dahil mo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay dahil diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon, mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin, at ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat Tabi June. Duro-diretso kita kang programa asin ka na reports dyan sa luwas. Si kumpadreng Jomar nasa linya. Pading Jomar, maray na hapon tabi. Salamat pa Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Location ko Malinaw, Catholic Cemetery. Duwang Campo Santo digdi pa de ansaro sa istansya. Ansaro digdi sa Balading. Sa sentro digdi sa National Highway. Nagdarabutan ang panago sa pag-arabot ng tao, naglimpoy na padi, luminimpoy na, kaya sige nang arabot hindi ka na mga tao sa Campo Santo. Maski na nga ni iso primerong misa, pinuunang kasubagong alas 4, dahil naman hindi maabot yung primerong misa, pero may ikadua pang misa ng alas 6 digdi. Direto, mahibog ang abot kan tao pa de. Pero makayon ang bulos kan trapiko digdi. Sa ibong kan itinugot, kan chipo pulis, na magparada wala tuo ang mga bihikulo. Although may mga lugar, may mga espasyong din hindi pwede paradaan. Kaya diyan nakapwesto so mga pulis, so iba pang nagtatarabang digdi para mamantiner. Pero dahilan sa huminiwas o nasutinan po, compared last year na 2 lanes pa sa nangunyan pa di, apuerang 4 lanes, may iwas pang shoulder. Kaya maski ang parada wala to, may iwasan magrarian tinampo. Tranquilo ang bolus digdi. Katanin ko si Police Captain Ivan Villanueva, ang Chief of Police kan Malinaw. Aramunta ang general manting sitwasyon basado sa indang monitoring, tanin sinabi mo sa pinto, sa may gate na kabantay, ano ang plano ninda, ano ang pinagigibo at mga katakon, ano ang mga katabang ninda rin. Kasi dako lang kung yung mga nagpakaitom, garug-guardian sini, nagkatabang ninda may mga tanod. And apuera digdi sa Catholic Cemetery sa sentro, ano man ang sa indang pinagigibo duman sa Campo Santo man sa Barangay Estancia. Sir Captain Ivan, nasa ibong na linya si Pio Fernandez, live kita sa DCGB. Hello sir, good afternoon. Yes, Chief, good afternoon. Si Pio Fernandez tabi ini kan DCGB. Sir, so far, kumusta ang pass i-orden dyan sa indong area of responsibility? Go ahead po. Aba sir, kung dyan po, bali po, nag-aarabutan na sa tuyang mga nagbibisita sa cemetery, digdi sa Balading or digdi sa Malinaw Catholic Cemetery. So, asahan ta na taod-taod, mas dakol ang mabisita rin sa cemetery. So, ngunyan, ang papel kang PNP Malinaw, sa traffic management po kita, then may tao man kita sa entrance and exit kang cemetery para areglado ang paglaog, pagluwas kang katuyang mabisita rin sa cemetery. Iyo tabi ano. Sir, so far, igo baga kita nin parang pag-check dyan sa entrada, igo na kamong na-confiscar tabi na ipigbabawal, over? Sa ngunyan po, wala pa kita, pero ang mga pigbabawal tapo digdi, arog kang alak, mga matatarom, tapos pangsugala, mga baraha, tapos loudspeaker. Sa ngunyan po, wala pa kitang na-confisca. Pag-arog kayan, sir, na igoning mass concentration in mga tao, basado sa inyong pag-aadal sa PNP, anon mga posibleng minabutwa dyan na krimen? Go ahead po. Digdi, base po sa historical data digdi sa Malinaw, wala man kitang insidente. Sa iba sigurong munisipyo or city, kadalasan na krimen, mga pickpocketing, mga theft incident. Pero ako magbabasihan ta last year, siguro po sa mga personnel digdi, kasi ako po August lang kang ngunyan na tao nakatukaw digdi. Last year po wala kitang insidente kang undas. Iyo po, oo. Now how about yung security tabi chief kan mga kaharungan na winaralat ka nagpasiring dyan sa cemetery? Go ahead po. Opo sir, aside from pang uniform personnel ta, pig-advisean ta po ining uniform personnel ta na by every
tower, mag-ikot ini, especially sa mga matatawong lugar sa barangay na nagkawaralatan ganing nagbibirisita digdi. And then yung mga intel personnel taman, also mga personnel lang, pulis tang din nag-uniform, trusting ta na ikot man sa mga arong kaning mga nagbirisita digdi sa sementeryo. Opo. O di iyo man sa natabi yan, Chief, kung igwa kang gustong ipangapudan man sa mga taga lugar nindo dyan, manungod sa pasi-orden, go ahead, tabi. Opo. Bali po sa mabisita po digdi, mas magayon siguro ngunyan pa lang magbisita ng ngunyan digdi sa diet pa tao, dahil na mag-alas kang adikluman para makauli kitang safe, makauli tulos kita sa arong, safe kita. Then kung ma-drive man kita mga bihikulo, magluway-luway lang para maiwasan sa ang aksidente. Salamat, Chief Tabi. Mabuhay ka mo. Aba, sir. Thank you po. Thank you. Okay, thank you very much, Police Captain Ivan Villanueva. Kan sarong taon tamauran-uran Padingpio. Siguro alas 11 ang banggi, alas 9, alas 10 tagpo na mag-arali sa tao. Pag alas 12 ang banggi, di halos dahil ng tao sa kampusan Sukan Malinaw. Pero pasado sa mga nakaulay niya itong pulis na aloy na digdi sa Malinaw. Pag marere ang panahon na araw kayo niya, alas 3 ang maaga, may mga tao pa. So, preparado sinda na magparaga dahil lang batado sa history, pag makayo ng panahon, ang banuaan na ang kapusan Sukan banuaan kan Malinaw, minaparaga talaga ang takol na tao. Roger. Yan pala yan magadagdag na bareta, Jomar Bien, DCG. Salamat, kumpadreng Jomar. Hali dyan sa Malinaw. Ilaog taman si Karen sa oras na 12 bago mag-abot ang alas 5 nin pagkapon. Karen, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio. Para man sa dagdag niya itong bareta, uminantos muna kita para mientras digdi sa may palaog sa Pristine Memorial Gardens, Legazpi City, kung saan halos darain na nag-iiro ang mga auto na minaparalaog na digdi sa Pristine. Panuunaan paralaog, ang paruluwas, malinigon. Actually, digdi muna tabi kita sa may Bugtong Road. Ang gabat tabi, Sir Pio, kita ko sa mga oras na ini, iyon na kaya, Sir Pio, na nagkakasarabay-sabay na ang mga autong may pasiriring sa Legazpi Cemetery or sa iba pa, pati na sa Bicol Memorial. Pero pa, uning mga minaralaog na kotse, talagang magkakaaralo yan. Tapos kung mga nasa inutan tabi, Sir Pio, minapabaraba, mga sakay ninda, kaya minausad pa rin talaga. Kaya mga PSO tabi digdi sa may Bugtong Road, parting Pristine Memorial, nakaarantabay padago sa pagmanear kan nagpaparagabat ng trapiko. Iguaman tabi sa duman sa may Bicol Memorial na naadyanta sa Gugun Bugtong Bypass Road na parte. Kaya Sir Pio, kung alipot ang pasensya mo na driver, masistress ka pagpalaog ka na sa mga kampusan ini, tausad parung na sa presente, ang mga dalagan kan authority. Ngunyan Sir Pio, nagpapaladagdag na ang mga tao, dakulo na ang mga nagburot pakitet, padagdag talaga tabi presente ang mga tao dito sa may Pristine Memorial Garden, Legazpi City. Di ang sitwasyon dyan kan traffic tabi, Karen, almost stationary na, over? Yes, Sir Pio, tama ka po dyan. Dahil na nag-iiro, uningan ko sampangan sa bago pa ining Fortuner na ito. Sige sampangan ko. Dahil nag-uusad. Pasiring sinda sa Pristine o sa Bicol Memorial Park, over? Pasiring po, digdi, Sir Pio, palaog sa Pristine Memorial Garden. Oh, yun. Matindi. Mga kunyan iyan dyan pa, na nagkakabiriyo ngunyan niya. Susaro dyan na bar, open ngunyan, hilinga daw tabi. Kung igwa maning trapiko dyan. Oh. Data lang sigurado sa Pio, kung nabukas din. Siguro, comfort man naman ay. Kung abierto dyan na igwang mapasiring dyan, sigurado ko daing mapasiring dyan, tamadadakop sinda, mahihiling. Di iyo, sige. So, Sir Pio dyan tabian sa itong undas stats report, Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Karen. Hali dyan sa may Bicol Memorial Park, as in sa Pristine Memorial Garden, Bugtong area yan, undas pat report.
Yan. Sige, igaw na lang kita ni 9 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin pagkahapon. Basahon ta daw ining text o kaya chat ni Migong King Rehinaldo. I-on air ta ining chat ni Migong King. Sabi ni Amigong King Rehinaldo, digdimigo sa Bangkiruhan Cemetery. Mga matubangon ang lubi-lubi. Puwerte gulayon. Bangutan mo ngayaki tinapa. Amigong King, Diyos maray na hapon giraray tabi sa imo. Ngun mo nagparabomba tadaing tubig dyan sa ginubatan. Sisi ng ginubatan. Maray nga ni taigo ka mo nin kunyan lagumbad dyan. Okay. Sige. Duman sa Manila North Cemetery, budas gari iyo sa Manila North Cemetery yata ito. Budas so iba pang sementeryo duman na nasa pamamahala man kan lokal na gobyerno. Aram mo yun ang ginibo. Sagkod sa ng alas 7 nin bangi pwede sa laog kan sementeryo. Di talagang makokontrol man pas orden. It's parang 12 hours lang, 7 a.m. to 7 p.m. Inda ko digdi sa to kung igaw man kaanin mag-adaptar sa mga masunod. At mabago ang trend. Pero igwa nang kunyan ning trend digdi sa tuya na bako na araw ka itong minapaaraga talaga diyon ngunyan dahil nata yun na nga niya bawal na baga sumamam. Ang nakakapaalalay ka ito kan mga tao sa laog kan sementeryo kan Camposanto. So mamam Sir Tony Reyes, iyon nakakapaalalay ka ito. May dadalawon ka man sa Lady Anne Cemetery tabi. Sabi ni Sir Tony Reyes, may ilulubong. Lingaw ko daw ang mga lugar nan Sir Tony. Paki kunyan daw sa kuya, paki pasabot nin maray. Dai ko naisi ang mga regulasyones. Boda ang mga kwan mga pasistema. One time, so naagda ako dyan. So, amigo ko, pig-iriwalan. Amigong King. Now, beltadahan ta. Nagbabago ng trend ngunyan. Dahil na masyadong minapamatanga sa mga Camposantos because iyon na nga ito, bawal na ang alak. Bawal na na gitara, mga sound system, bawal na. So, parang in a sense, si iba, pardon the word, boring na daa. Which dapat lang talaga, manadaikan mga arokan na bagay, dapat baga dyan, solemne. Nagapangadya kita sa kapahingaloan kan mga kalag, lalo na itong mga nasa purgatorio. Kaya kadaklan na paminsan, alas 11, daay na yan mira-pira na sana talagang natatada dyan. Sige. Si Chief Jimmy Minabalta, kumpadre location mo, good afternoon. Yes, yaw na ko digdi tabi pa de sa may hampangan kan simbahan sa UAS. Inda ko kung may misa, wag sa ibang simbahan igwa, pero digdi grabe tabi pa de. Feel mo talaga na talagang igwang kalamidad na uminagi. Matindi pa na. Kansupig babareta niya to, grabing dugi, laboy. Oho. Ngunyan, alpog. Piotan daghan mo, inangos mo. Iyo. Dahil kaya. Iyo na so Dahil kayo ning matagalan na nga magpaaga. Oho. Iyo na baga kumpadre so pigtatarap ta ka ito na kunday magkaharali tulos iyan na mga dugi na tunito nila da an masunod kan pagdag-init alpog kay puan dyan mag face mask yan. Face mask? Naka-face mask nga ni digdi ko di day na kumapirit pa de. Day na. Na lumaog lumata nagpipiyotan tikab daw. Actually oni ako sampangan kan simbahan saradoon ang simbahan. Oho. Oo. Oh. Daing usually sa mga simbahan igwang misa baga ba araw kaning oras. May schedule. Oho. Igwang schedule alas 6.
Pero ni sarado taara mo binagbareta pigpasyaran ko bagay ni after kan na bagyong Christine. Labi-labing laboy sa digdi patuhod. Iyo, matindi. Oo, Compound bagayan, kumpadre. Compound na dakula. Oo, sagod ngunyo na yung ampangan kan simbahan. May dugi, madugi. Iya, bata. So dugi pa. O yaon dyan baga sukun yan. So, Stations of the Cross na pinagibong mga life size. Oo. So mga imahin baga digdi. Agkarabot ito kan baha. Isus ko. Sagkod nga yan. Dugi pang yaon dyan. May lugar na mga madugi. Pagkatapos mga porsyon na nagmamarana. Tagas na, tagas. Pangagyan auto tricycle malpugon pa di. Nako, matindi yan. Mga lain nun. Unay sa may sao na nag-agi ako na continuous pan flashing kan Bureau of Fire Protection ligaw ali sa ligaw ini. Nagtabang na, suligaw. Sige, dahil man basta-basta na nauubos pa dito. May bog. Maibog yan. May bugon. Matinding presyon nin tubig ang kaipuhanan dyan. May masun baga pati ta sentro sa munisipyo. So sa udan. So mga oris kinita dahil pa yan nagkakaralaog. Alpog talaga mapait dyan. Alpog pa di. Didi, kung sa kasabago pig-describe niya to dyan sa may paulog sa ginubatan ta bako masyado baha nagka-arapik tarangki baha. Digdi ma-feel mo pa di kung maluwas ka maski mga pulis na naka-duty digdi di nag-duty sindang ngunya na dinaraplos ngunyan hapon nagmamarana magatul sa lawas ngayon oy. Magatul sa lawas na siyempre daplos tapos alpog. Iyo. Magatul sa lawasan. Ayun, nagariman sa naso nangyari ka itong na-experience ko pa diyan sitwasyon. Mas malala pa. Mas malala pa yun eh. Isus Mario. Oning covered court kan sampangan kan munisipyo kan uwas dahil pa lamang nahihiro sa priority siyempre sa mga agyan. Ining covered court maibugon an ragpa an dugi sagod sa mga oras na ini dahil pa nahihiro. Nako, sige. Lalo na kayo ni Sudyan sa pasiring sa sementeryo. Ayun, data, testing ko kung kaya kung makalag. Siyempre may mga behikulo, malpugon. Oo. Ang mga behikulo digdi pa rin. Maski bagong wasing mo yan, pag luminaw ka na digdi sa area kan Luwas, Pulangi, Libon, malpugon, useless na pagkatapos digdi lumuwas ka digdi, kaya puan mong magpakarwas. Okay, sige. Yan, tabi pa rin. Totoo yung mga dagdag na informasyon, mamundo digdi sa wasan paglibot-libot niya to. Jimmy Nasalita di si GB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa uwas. Sa pangarap po kang bilog na fuwersa sa news team, maging sa news base technical, asin yan sa Mega Force Patrol. Kami po naglalaom na natawan minamang kamuning serbisyo sa abot kan samuyang makakaya sa pagikan informasyon kalinganan siniba pa sa programang Bicol Target Afternoon Edition. All Saints Day ngunyan sa aga All Souls Day, magpangaji kita tabi primero sa mga santos santas. Pasalamat sa mga intersesyon na gigibon ninda para sa satuya, asin sa naman para sa mga kalag, ha? Sige, happy weekend. Viva Señor Santo Cristo. Nadagog nindo